Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi dưm ƀiă mông kơ tơlơi mơtă mơtăn glaĭ kơ phŭn akha mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, kơ tơlơi phŭn hăng kơdơ̆ng kiăng tui duah sem tơlơi gêh găl kiă kriê kual hơjăn. Anŭn tơlơi kiă kriê kual hơjăn phŭn akha hiư̆m pă met wa, jing phŭn akha hlâo dih anŭn lĕ, jing rơnŭk arăng yap Bajaraka. Bajaraka lĕ jing ñu yap pă kơpul. Yua tơlơi hiư̆m pă, ta ƀu kiăng ôh ƀing kơnuk kơna rŏh mŭt mah ta. Đưm dih ta ƀu tŭ jum tơ ñu ôh. Phrâo met wa, ană plơi pla, đưm đă hlâo dih phrâo anai đôč, ta hmâo tŭ jum Yuan, brơi Yuan mŭt. Hlâo kơ anŭn ta ƀu kiăng Yuan mŭt hăng ta ôh. Anŭn ñu lĕ anai theo dòng lịch sử, do phong tục và đầy màu sắc của Đông Nam Á, có ít một câu chuyện hoặc một quyển sách nào kể lại đầy đủ kơ tơlơi yơh tlê kơ lĕ mơ̆ng hră hlâo dih, mơ̆ng rơnŭk Y Bham Êñuôl, tơlơi mơit hră mơar, tơlơi dơ̆ng hmâo dưm ling kahan. Anŭn tơlơi dưm ling kahan yua hơget ta ƀuh laih, yua dah thâo ƀing met wa, ơi khua đưm đă hlâo dih ñu thâo. Ta dŏ hăng Yuan lĕ, ñu thâo pơjeh Yuan, ñu ƀu hmâo hiam ôh. Yua tŏ mơnŭn ñu pơkơdơ̆ng, tŏ mơnŭn ñu prăp met tui duah tơlơi kơ gêh găl. Akŏ ñu čih hiư̆m pă, Mặt trận Giải phóng Cao Nguyên. Akŏ ñu čih. Yua hơget ta lĕ Mặt trận Giải phóng Cao Nguyên ta ƀu kiăng lĕ. Laih dơ̆ng rơnŭk ƀing Yuan ñu dŏ ta hiư̆m pă ñu lĕ. Tại sao ai cũng sợ khi nghe Fulro? Fulro là ai? Anŭn akŏ ñu čih ñu dưm lĕ Fulro là ai? Fulro tức là mơnuih ƀu kiăng mŭt tŭ ngă hlŭn krah ôh. Hlơi nao mŭt tơma ñu kiaŏ đuaĭ laih dơ̆ng krah hơdră. Kiăng hil, kiăng huĭ, kiăng anăm mŭt ôh tơpul anŭn anŭn. Yua ta mơnuih Fulro anŭn lĕ jing plơi Prăng lĕ jing mơnuih tŭ tơjuă. Hrăp laih yua anŭn ƀu kiăng ôh, ƀăt kơ tơpul ƀơi kiăng mŭt ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ kơmơi brơi ih sem hmư̆ kơ tơlơi ƀiă kơtrĕč video hăng tơlơi jơlê anai. Trong một chuỗi dài nhiều cho các đại sứ quán Pháp và Hoa Kỳ, cũng như Liên Hiệp Quốc, nhằm kêu gọi một lời tuyên bố công bằng cho những sắc tộc thiểu số ở Việt Nam khỏi nạn phân biệt chủng tộc của chính phủ mới. Trong khoảng thời gian tháng 8 và tháng 9 năm 1959, Bajaraka đã tổ chức nhiều cuộc biểu tình ôn hòa ở Kon Tum, Pleiku và Buôn Mê Thuột, nhưng nhanh chóng bị dập tắt. Những lãnh đạo nổi bật nhất của phong trào đều bị bắt giữ. Vì vậy, Y Bria Leo, một trong những lãnh tụ của phong trào, đã bỏ hàng ngũ theo Việt Cộng. Điều này không có gì ngạc nhiên, vì trước đây ông từng đầu quân cho Việt Minh. Anai abih Leo, abih Leo anai lĕ ñu kiaŏ tui kơ bruă laih dơ̆ng kiaŏ tui ƀing kơnuk kơna Yuan. Ñu mă mơ̆ng ñu anai yơh kơ tơlơi ƀuh abih bang lĕ hăng Yuan plư laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta truh anai hmâo tơlơi rŭng răng ƀuh hmâo tơlơi đăp năng hăng Yuan. Yua kơ lĕ ñu sa čô ñu lŏm mơnuih dua rơnŭk hlơr đưm dih lĕ lăm lơ 9 blan 3 thŭn 1945 truh 60 kơ tơlơi thŭn anai lĕ ta ƀuh. Abih Leo anai lĕ, Leo anai lĕ ñu tŭ mă bruă jing djru brơi kơ ƀing pơ ala brơi kơ Yuan. Yua anŭn ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ lŏm lu lu mơnuih pơyăt pơhil laih dơ̆ng truh dua ñu hmâo bruă hăng Y Bham Êñuôl kơ tơlơi mơdah prăp pran bruă anai. Anŭn brơi ih sem, brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi kơtrĕč video anai, met wa. Minh làm tiểu đoàn trưởng của tiểu đoàn cứu quốc quân Đắk Lắk. Năm 1963, sau sự ra đi của anh em cố tổng thống Ngô Đình Diệm, tất cả lãnh đạo phong trào Bajaraka đều được thả. Bầu Lương được bổ nhiệm làm phó tỉnh trưởng Kon Tum, Y Bham Êñuôl thì làm phó tỉnh trưởng Đắk Lắk. Sự chuyển biến về mặt chiến lược được thấy rõ qua sự ra đời của Mặt trận Giải phóng Cao Nguyên, hay còn được viết tắt là FLSP, vào tháng 3 năm 1964, dưới sự hỗ trợ của Hoa Kỳ. Mặt trận này bao gồm nhiều sắc tộc Thượng ở vùng cao nguyên Trung Phần và người Chăm ở vùng duyên hải Trung Phần. Khi phong trào bắt đầu nhận thức rõ ràng hơn về nhu cầu phải chuyển từ đấu tranh chính trị ôn hòa sang hành động quân sự. Anai kơ tơlơi mơtă mơtăn tơlơi yơh tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ta hmâo ôh pơkơdơ̆ng hăng hlơi ta kơnơ̆ng rơkâo hăng tơlơi đăp năng hăng tơlơi ur krao đuč. Samơ̆ Yuan ta lĕ ñu dập tắt tăm yơh, ñu brơi huĭ ta thâo. Kơ bruă lŏn čar pô ih ñu kiăng ƀai ču lŏn čar tơpul ta. Ƀu hmâo phara truh kơ ta ră anai mơsĕ mơ̆n wa. Kơ tơlơi ngă ră ruai. Kơ anai truh ta tơnap anai lĕ tơdah ta ƀu ngă ôh. Mơ̆ng rơnŭk hlâo yơh. Ta ƀuh lĕ ơi yă đưm đă hlâo dih kơ tơlơi lĕ luh kơ Yuan plư. Tui ih hlâo anai, pih hlâo anai lĕ ñu hmâo lĕ hăng Yuan plư nao tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng tơlơi mơdrŏng bruă. Plĕ nao ngă bruă Yuan tơ lơdŏ mă bruă kơ Yuan dơ̆ng. Yua anŭn mă rơnŭk anŭn hmâo tŭm tơpul, pơhil mă pơngă dơ̆ng tơ ñu mơ̆. Kơ tơlơi pơprai dơ̆ng kơ bruă ƀôn sang Đêga ta. Anŭn mơi brơi sem dơ̆ng tơlơi hmư̆ anai. FLSP không chỉ nhấn mạnh đến yêu cầu tự quyết trong quản lý và phát triển của các dân tộc thiểu số, mà còn tìm kiếm sự ủng hộ từ cộng đồng quốc tế. Mặt trận nhanh chóng bị chia rẽ thành hai phe. Một phe ủng hộ đấu tranh ôn hòa do Y Bham Ênuôl dẫn đầu. Phe thứ hai do Y Jơhơn Adrơng dẫn đầu, ủng hộ bạo động. Từ tháng 3 đến tháng 5 năm 1964, phe của Adrơng đã xâm nhập biên giới với Campuchia và thiết lập căn cứ tại trại Roland trong tỉnh Mondulkiri, cách biên giới Việt Miên khoảng 15 cây số, nơi họ tiếp tục tuyển mộ chiến binh FLSP để chống lại chính phủ Việt Nam Cộng Hòa. Ngày 19 tháng 9 năm 1964, các toán biệt kích và các đội CIDG nổi dậy đánh chiếm Quảng Đức và Đắk Lắk, giết 35 quân nhân người Việt, bắt sống quận trưởng Đức Lập và kêu gọi thành lập quốc gia độc lập. Một ngày sau, Chuẩn tướng Nguyễn Phước Vĩnh Lộc đã cho sư đoàn 23 bộ binh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hmâo dua tơpul, ih ƀuh. Tơpul sa lĕ tui Y Bham Ênuôl, nao hăng tơlơi đăp năng. Lĕ tơpul dua dơ̆ng, Y Drông, kơ tơlơi ră ruai kiăng nao hăng tơlơi pơblah. Yua ƀơi anăm añu. Tui ta ƀuh dua tơpul ƀơi mơtlaih ană ƀôn sang mĕt wa. Ƀơi thâo khăp ƀôn sang. Ta ƀuh dua tơpul thâo khăp ană ƀôn sang sĕ đôč yơh. Samơ̆ hơčâo anăm ƀơi anăm añ ôh nao hăng tơlơi hlơr yơh. Tañ leh biă. Pơ hơčâo lĕ nao hăng tơlơi ôn hòa, tơlơi đăp năng. Samơ̆ tơlơi ôn hòa hiư̆m pă ta ƀuh. Jing nao ôn hòa lĕ, yua bruă hăng tơlơi kơnang kơ quốc tế. Kơnang kơ đại sứ Mỹ, kơnang hăng tơpul quốc tế, kơ Liên Quốc, mă bruă drơi, can thiệp bruă. Anŭn ñu pơit hră djăp anih. Samơ̆ tơlơi pơit hră djăp anih anai pă, arăng hmâo mă abih bang hơdră hră anŭn lĕ jing arăng tŭ ư. Samơ̆ ñu hmâo mơ̆, ñu hmâo tui tlaih mơ̆, arăng djai abih bang sang anŏ gơ̆. Anŭn pap ñai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi gơ̆ khăp kơ ană ƀôn sang kiăng kual hơjăn, ƀu hmâo tơlơi tui. Yua dah rơnŭk anŭn djơ̆ tui mơsĕ rơnŭk ta anai ôh. Anŭn rơnŭk ta anai lah, tơlơi ƀu kiăng ngă ôh. Hiư̆m pă ta ƀuh. Rơnŭk đưm hmâo dua tơpul mơ̆, rơnŭk anai mơsĕ, anai rơnŭk ta anai lĕ, čô lĕ pô dih lĕ, pô dih, pô dih lah. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơrŭng ta đôč mĕt wa. Rơnŭk đưm dih, ñu pơkah mơ̆, ñu pơkah mơ̆ hơdră mơsĕ anŭn mơ̆, samơ̆ ta anăm kiăng tơdah rơnŭk đưm dơ̆ng. Rơnŭk đưm ih ƀuh. Lu mă bruă ană ƀôn sang, kiăng mă bruă ană ƀôn sang tơbiă đuaĭ mă bruă djru kơ bruă Yuan dơ̆ng. Pih hlâo. Kơ tơlơi djru bruă Yuan dơ̆ng ih ƀuh yơh. Leh kơnơ̆ng mă bruă ană ƀôn sang Đêga dua čô, mă Y Bham Ênuôl, hăng Y Dŏk Adrông. Kơ tơlơi mă bruă ană ƀôn sang Đêga ta. Ha sa nao hăng tơlơi đăp năng, ha sa nao hăng tơlơi hlơr. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi video anai. Vây quanh đài phát thanh và tái chiếm nhiều đồn bót. Tòa đại sứ Mỹ đã yêu cầu ngưng nổ súng ngay sau đó và bắt đầu một cuộc thương thuyết. Tuy nhiên, lãnh đạo phong trào FLSP là Y Bham Ênuôl cũng trốn sang Campuchia ngay sau đó. Mơsĕ tui anŭn mơ̆ kơ tơlơi mơi rơtlê, mơtam mơtam tơlơi abih bang tôm klôm mơi mơdah kơ lĕ ñu yap, theo dòng lịch sử Tây Nguyên Trung Phần, kơ tơlơi mơ̆ng hlâo truh anai, hơget ta ƀuh. Đơđa lĕ ta nao hăng tơlơi đăp năng yơh, kơnơ̆ng ta nao hăng tơlơi anăm rŭng, anăm gơ̆t ta nao hmư̆ arăng ngă brơi kơ ta. Anŭn rơnŭk đưm dih ñu hmâo hăng tơlơi pơiă, hăng tơlơi hlơr, tơlơi ăt mơ̆. Tui kiăng bruă, ta ƀu hmâo phara ôh. Hlơi mơdah hră, hlơi mơdah hră, hlơi nao ur krao, ur krao ñu, hlơi nao pơkơdơ̆ng, pơkơdơ̆ng. Anŭn kah arăng thâo djru bruă kơ ƀôn sang Đêga ta. Ta anăm mĭn lĕ arăng krao pơră đôč, pap ñe mĕt wa, arăng hmâo krao pơră đôč, tơdah ta ƀu nao. Tơdah ta ƀu rŭ, tơdah ta ƀu tơ̆ng. Anŭn tơlơi hrơi hlâo dih ih ƀuh laih, lăm thŭn 2023 ih ƀuh laih. Lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn lĕ, tơlơi pơtuh pơphao lĕ bruă anih trụ sở anŭn. Anŭn ta nao hlơi lĕ ƀuh yơh. Samơ̆ mơ̆ng tŏ, mơ̆ng anŭn truh pơ anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ta ƀuh lĕ djăp čar thâo krăn. Ƀơi anih lŏn čar ta pơngơ̆t ta rŭng yơh. Ƀu năm añ ôh, ñu rŭ kơ lĕ rơnŭk thời Bajaraka. Tơlơi khăp lŏn čar kiă kual hơjăn. Ƀu kiăng tŭ bit hăng Yuan, tŭ bit kiă kriê ta ôh. Mơsĕ anŭn mông anai hlâo abih mông laih, mơi tơlơi čun anŭn yang ƀôn sang ah Jrai New Free čih tơlơi leh. Bơni abih bang rơkâo ta ih sem lăng lĕ kah phara pơlum mơnuih thâo kơ tơlơi leh anai. Brơi ih đăng ký kênh kơ mơi. Laih dơ̆ng mơi hmâo pran jua pơdah đĭ krăp rơmông. Bơni ƀôn sang khăp yơh.